Kadang-kadang mereka mengatakan, Ustaz baca bahasa Arab salah. Saya katakan memang salah, saya tahu salah. Sebab saya bercakap, bukan ikut bacaan, saya ikut bagaimana orang Arab bercakap. Sekarang baru saya perasan, oh orang Malaysia ni tengok nahunya. Salah nahu salah. Kalau ikut, cuba lihat Ali Hasan, Salim Hilali. Saya ada bawa CD-CD, cuba lihat. Daripada mula sampai awal ratusan salah nahu. Kenapa dia tak komen orang Arab tu? Dia baca ni, yang marfu' jadi majrur, yang majrur jadi dhamma dan sebagainya. Ini salah. Tetapi kami kadang-kadang di Arab. Jadi 10 tahun saya dengan Arab, terikut-ikut ni. Bila baca terikut-ikut. Rupanya saya tengok, memang betul lah orang di sini, orang pondok banyak. Orang pondok jaga bahasa. Bahasa dibaca. Tak tahu bahasa Arab, yang penting hurufnya betul. Baris atas, baris bawah, kebanyakannya. Terjemahkan, sahabat terjemahkan tak tahu dia, tapi baca subhanallah, tak ada salah. Terjemahkan tak tahu, yang saya terjemah salah ke? Itu persoalannya. Jadi ini yang perlu kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadis kitabullahi 'azza wa jalla wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwanil a'izza, ikhwan hadirin dan penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita terlebih dahulu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan nikmat dan kurnia-Nya kita sentiasa diberi ruang untuk meneruskan pengajian kita. Dan pada malam ini saya akan memperkatakan dan membincangkan tentang kenduri arwah, tahlilan dan yasinan. Tapi sebelum saya meneruskan kuliah saya ingin meminta maaf kepada para ulama terutama di Nusantara, tidak kira apa pangkat dan kedudukan mereka, kepada tuan-tuan mufti, tuan-tuan qadi, kiai, para ustaz, kerana apa yang akan saya perkatakan sedang dilakukan atau diamalkan oleh sebahagian oleh mereka yang masih memegang ataupun mendapat kedudukan pangkat gelaran sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Saya bukan bertujuan untuk menghina mereka, tetapi sebenarnya saya ada perasaan kasih sayang kepada mereka, dan saya juga menyayangi Imam Syafi'i yang menjadi pegangan mereka mazhabnya, kerana tidak beriman seseorang sebelum dia mencintai saudaranya dalam Islam. Jadi demi kerana perasaan kasih sayang dan cinta saya kepada ulama-ulama tersebut, maka ingin saya sampaikan kepada mereka apakah pendapat Imam Syafi'i rahimahullah tentang tahlilan, yasinan ataupun kenduri arwah. Apakah imam ini membolehkan ataupun menghukumkan sunnah, ataupun imam yang agung ini mengharamkan atau membid'ahkan amalan ini, sebagaimana yang akan kita buktikan melalui kitab-kitab yang saya bawa pada malam ini. Sebenarnya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya hanya membawa sebahagian daripada kitab-kitab yang memperkatakan tentang tahlilan, yasinan dan kenduri arwah. Saya yakin bahawa Imam Syafi'i rahimahullah dan ulama-ulama besar yang berpegang kepada mazhab Syafi'i, mereka sekalian mengharamkan kenduri tahlilan ataupun kenduri arwah, yasinan, ataupun disebut sekarang di negeri kita, sama ada di Singapura atau di Malaysia, sebagai kenduri arwah. Jadi tuan-tuan, apakah kenduri arwah ini sunnah ataupun bid'ah? Jadi sebelum kita memperkatakan apa itu kenduri, elok kita melihat apakah definisi kenduri mengikut pengertian yang diberi oleh Kamus Dewan Bahasa. Ini dia Kamus Dewan Bahasa. Jadi kenduri arwah, dua kalimah yang dicantumkan, kenduri dan arwah. Jadi yang kita fokuskan sekarang kenduri. Apa itu kenduri?
Menurut Kamus Dewan, dijelaskan kenduri bermakna perjamuan makan yang lazimnya didahului oleh zikir, doa dan sebagainya. Kerana sesuatu tujuan keagamaan seperti minta berkat, mendoakan orang yang telah meninggal, memperingati sesuatu peristiwa dan lain-lainnya. Disebut juga selamatan. Malam itu misalnya diadakan selamatan di surau tersebut. Jadi kalau kita memahami arti kenduri adalah perjamuan. Artinya kenduri adakan jamuan, di samping ada jamuan, adakan zikir, adakan doa, dan tentulah kalau ditambah dengan yasinan, di kenduri tersebut diadakan bacaan yasin, doa, zikir. Untuk siapa? Kalau kenduri arwah, itulah untuk orang si mati. Kalau dikatakan kenduri perjamuan ada jamuan, apakah boleh mengadakan jamuan di rumah orang yang mati, sama ada di malam kematian, malam ketiga, keempat dan seterusnya? Sebelum saya membuka kitab-kitab Arab, saya lebih senang membuka kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama Nusantara. Di antara ulama-ulama yang paling terkenal di dalam masyarakat kita ialah Syekh Daud bin Abdullah Fatani, yang dikenali sebagai Daud Fatani. Di antara kitab yang ditulis oleh beliau ialah Furu'ul Masail. Kitab ini digunakan di pondok-pondok sama ada di Fatani ataupun di Malaysia. Jadi kitab ini jadikan rujukan, yang mana kitab ini ditulis oleh Daud Fatani yang dikenali sebagai ulama yang bermazhab Syafi'i, malah berjuang fiqh Syafi'i. Apa kata Syekh ini, Syekh Fatani, seorang ulama Melayu, tentang kenduri arwah? Kenduri, saya katakan tadi, perjamuan, yakni mengadakan jamuan. Kalau kenduri arwah bermakna mengadakan jamuan di rumah arwah si mati. Apa hukumnya? Di sini dijelaskan tuan-tuan dari muka surat 182 sehingga 183. Saya bacakan. Su'ila radhiyallahu anhu, telah ditanya radhiyallahu anhu, apakah hukumnya barang yang dikerjakan oleh ahli mayit? Ini bahasa lama ya. Ini bahasa lama. Apakah hukumnya barang yang dikerjakan oleh ahli mayit daripada mempersembahkan makanan berhimpun manusia atasnya, dahulu daripada ditanam mayat dan kemudian daripadanya, dan menyembelih pada kuburan, dan demikian lagi yang dikerjakan manusia dengan barang yang dinamakan dia dengan kafarah, dan daripada dikerjakannya wahsyah, yakni berhimpun memberi makan awal malam, kemudian daripada ditanam mayat dan 7 harinya dan 20 harinya dan 40, dan apa yang demikian itu haramkah atau makruh atau harus? Maka dijawabnya, maka adalah segala yang tersebut itu makruh yang dicela pada syarak kerana tegah dalam syarak. Itu kata Syekh kita, Syekh Daud Fatani. Jadi apabila ditanya berhimpun memberi makan awal malam, jadi kalau siang mati, malam adakan kenduri arwah, kata Syekh ini dicela, haram hukumnya. Ataupun setelah ditanam 7 harinya, Syekh ini mengatakan dicela, haram hukumnya. Dan 20 harinya dan 40 harinya. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kitab ini adalah kitab yang saya terpaksa photostate kerana kalau saya bawa terlalu banyak. Jadi kitab ini senang didapati di kedai-kedai buku. Kalau tuan-tuan ingin membelinya, beli dan bacalah di muka surat yang saya katakan tadi. Ini ulama Melayu, bukan ulama Arab. Ini ulama yang bermazhab Syafi'i, bukan ulama yang bermazhab Wahabi. Sebab ada orang mengatakan, yang sering mengatakan haram mengadakan kenduri arwah adalah orang-orang Wahabi. Saya 10 tahun duduk di Mekah, saya tidak pernah dengar orang Wahabi memperkatakan tentang kenduri ini. Kerana mereka tidak pernah buat, jadi mereka tak pernah memperkatakannya. Ya. Kemudian yang kedua, Syekh yang kita kenal, Syekh yang sama, tetapi menulis kitab yang juga digunakan oleh masyarakat Melayu, sama ada di Petani ataupun di Kedah, ataupun sebahagian penuntut yang ada di Indonesia. Mereka menggunakan buku ini. Ya. Dan buku ini, Bughyatul Tullab, juga ditulis oleh Syekh Patani dalam juz yang kedua. Juz yang kedua. Apakah Syekh alim besar ini sehingga sebahagian orang-orang Nusantara mengatakan Syekh ini wali? Alimnya, wara'nya, solehnya, sehingga dia diangkat sebagai wali. Jadi orang alim ini dikenali oleh semua pelajar-pelajar yang
belajar di pondok-pondok di seluruh Malaysia.